Ture chigumbe ringting. Hera ne samria gaibe ram keheube lam mâ pezat sena tei ’nda ze rangbe ge ture chi aize du kat te lei. Hela gene pie gaibe ge mâ gum mak se du pelung ge pecheu phuigit bambe zene, mimik ne ngau makbe ge phui ze bambe ringting hang tei ’nda gaibe kat te lei. Katelingbe, ka'nchibe, herui ge kelak yibe, Hera ne pe gume je luneibe hangge pa ’nda yibe chang ze Bible ge tei gai ze bam de lei. Tingkume puage ture chi lui ne keru gai lei. Aine rangba ne ka'nchi benai tâ ’nggua kamibe â ne kat tew ze ’nzang ze bam lei kacheube hangge tei ’nda gai lei. Pelung ge pecheu kie ze bambe gum ze Hera ne anui dage kela ramme, tâtew ra benchui ramme, hingnam ramme, kat-kat ze kecheu ze teleu chu ra pei gai ze lang gai de lei be ranglia gai de lei. Jisu ne John 15 gu 8 ge rang ze, aigene a peu ngeu tew ’ndi gai bei de lei. Chidezai ningnui bechî misongga ’nchipat ra, zai ningnui â keneime lei be teilia le ra hangge zeu, ze rang de lei. Christian keyime â ne penui dage ka'nggiabe, tâ ’nggua gaibe, kakellumbe, zai lungsang gene tâtewbe gene mina kekieme je kecheu gai ze tewkeli gai lei. Jerusalem kelumki Solomon ne tewchu gaibe ge ture chi lui ’nrit ze keru gai lei. Aine rangbe â ne lungsang katelingbe nai peluî yibe ze Hera je tuâ ze kakellumbe ge la lei kacheube rang da gaibe chang de lei. Heleu ramme gu heleu leisi ge du acheu ze ture chi aize sam pa ’nda gum ze peluî yibe, kat-kat ze kahechutbe, suiyi ka'nthabe zai ka'nchâbe mi dage bambe hangge tei keda gai de lei. Nang runne nang chu nemai neu gai ne lau. A ringting herui rachi ’nchikeu la mei? Ka'ntiabe ringting ge chîngchu la mei? A ringting gene miramme Hera je lutau lube ’nchui la mei? I Hera je nguakattewbe ge suiyi la mei? Hera ne nang dage pei gaibe kela yibe ramme teitâtew gai ra ’ndaikau kau la rei lau kacheube neu ne lau. Hera ne pe gume anui je ture chi gum chang ra lunei lei. Milui lungtak yibe, herui rachi kelak yibe, zai miramme hangge hingnam phuiniam ba ze lungbe ringting ze lung ra hangge nemai anui du lunei de lei.